Katukad ti Basol. Di napalabas. Iti panang sapsapol da big man, Ken Astor, Ken ni Boy. Adda nakita da anakapigket iti pader. Apaman anabasa da tilinaon ti surat. Binilin ni Astor ni big man ang mga ramid damat iti ado a kopya. Ket ipigket damat iti amin a pader iti sentro. Tapno ado ti makabasa. Aramiden da dayta kas tulong da ni Boy. Iti sabali a bangir, binili ni Don Juan ti hepe ti pulisya, anasken akam maganda ni Padre Mateo, ket saan da apalubusan da ito'y, aging ga asumuko ni Boy. Kabayatan na, nagpakada da Dona ken Sonia, kadaligaya, tamapanda ije coffee shop na, ngem nalagip ni Dona ti dumagas iti hotel ni Don Juan, tapno mangalay ti impormasyon noan niya ti addang na may papan ken ni Boy. Naipagangaron ti Don, ababaan ke ni Padre Mateo, ket sumuko ni Boy. Kalpasan ti panagsarita da iti Don. Dagdagos anapanday pakaamu ke ni Boy tinaamuan da. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol! Kasano itan, Boy? Yapandakan ka ni Padre Mateo. Saan ang mabalin nga iraman da ni Padre Mateo? Boy, Nudakas ti mapasama kini Padre. Jak bumdeng amang gudas kini Don Juan. Anya tinangag ko, boy? Yapandakan niyak ni Padre Mateo. Anya? Arson, kamaganda ni Padre Mateo. Kadida palubusan, aging gaasumuko ni Boy. Anya? Saan ang mabalin da ito'y? Mapanak ije simbaan itamat laeng. Intan, aramatin tati kotse. Big Lord, nakita mi nga inlugan na iti pulis iti mobil ni Padre Mateo. Kasta? At impupok da siguro na ati Padi. Nasaya at launay. Ha? Tetelepono. Siya kung timanggaw at, Big Lord. Agtoy, Big Lord. Hello. Hello, Mayor. Ni Hepe na ito'y. Patge ka hepe. Anya ti madamag. Nalpasan, Mayor. Addan kada kami ni Padre Mateo. Nasaya at launay hepe. Sige. Da kayo pa'y lang ti makamukan ko na. Ipakamuyo itintero nga ili. Ano saan asumuko ni Boy. Saan met amarok atan ti Padi. Matungpal, Apo Mayor. Sige, hepe. Kastabay nga rod. Bye. Sige, Jonas. Tumulong kayo amang iwaragawag anas ka na sumuko ni Boy. Tanusaan, madaksan ni Padre Mateo. Wen, Big Lord. Jak amo noon niya ti umunang aramid ng gas. Madanagan ka ni Boy. Agraman ti Padi, nairamanan. Sana mabalinda ito'y. Surutak ni Boy jay simbaan. Ang mga nuad da makailasin kan kwa na pulis. Umayak mo't. Sanan. Dito'y kayo laengan balay. Narigat no rumuar tayo amin. Hala, rumuar akon. Ipakaamu yung arud adagos no anya ti maamuan nyo. Wan, sige, rumuar akon. Sana rumba nga rumuar ka, Boy. Nagdanaga kini Padre, tatang. Saan mi ang nadano ni Padre di tapagnanadan na? Siyakti mo na nga imay ditoy. Ngam awan ni Padre. Sinapul ko iti aglawlaw. Ngam awan latta.
Kat, nakita ka nakalukat tiri daw. Ngam, awan ni Padre. Kaya't kadian sa wanday ta. Akin ang maganda giti pulis. Nalabit akasta, Ma'am Beauty. Saan na mabalin? Ispalak ni Padre. Boy, di kag darasudos. Naskay na panunutan tayo na imbag ti aramidan tayo. Tanuag darasudos tayo. Amangano anya ti aramidan da kini Padre. Ala, intayon. Pumanaw tayon dito'y simbaan. Ay, sige. Inak pa ipadlak tiri daw ni Padre. Tama nga no, das umrot nagtatakaw. Ay, anya mata ni Don Juan, no agpaiso nga impatiliw na ni Padre. Kasano nga rodan? Anya tiramidan tayo. Di kay rumrumwar dito'y balay. Tama nga no may sakada kayo ti kam maganda. Isupay may nayon tumanan na parikot. Wan Dinggas. Wan, Uncle Dinggas. Ay, apo nga binti kasto nga mapaspasamak nga. Uray ti Padre kat nairamanan. Ay. Anya nga roditan tiramidan tayo, Uncle Dinggas. Ay, anya kumangay ti sumarunong aramidan da. Di agpipinatay da Dagimay. Day ta ngamin kat balas-balas. Usto ko man ngamin ti balas-balas. Ngam sige matlanta ngamin. Ha? Sumardang kan dagimay. Amangan numangagda ka daligaya. Kasano mat ngamin? Madandan aganak nga talaga ka ni Boy. Anak ko ni Boy Dinggas. Kat baka patayan da. Ha? Saan, auntie? Saan da ang mapatay ni Boy? Nalaing ni Boy, saan ka di, Uncle Dinggas? Iso saan da basta mapatay? Wen, Joy. Naalibtak ka na laing ni Boy. Ay! Uray pay! Ha? Agkalmakan, dagimay. Hala, panawan kayon dito eh. Takasaritak daligaya kan Boy. At dada itisilid ni Boy. Agsasarita da ijay. Wan, Uncle. Sige, sige. Dinggas. Mapanak ijay police headquarters. Pankak no ijay ti ayan ni Padre Mateo. Amangan no may sagmakalaang, Donna. Ay, siya kunti mga ramid, Ma'am Beauty. Siyaklatan. Manglimlimo ak akaslakay. Siyakon, mas talkandak dagiti pulis. Nang runa tati ammo ni Don Juan. Kat agpagayam kami. Nasaysayat no si Kantimapan, Donna. Ngam aganat ka. Juan boy, awan tinaskan apagbut nganyo no mapanak ijay. Natalgadak ijay. Awan tinaskan aliklikak. Iso nga awan tirumbang apagdanagan nyo. Agyaman kami, Donna. Kat agan-anad ka kuma. Juan, nanaligaya. Agururay kami kan ka, Donna. Umayak ka di, Ma'am Donna? Juan, Sonya, umay ka. Ngamin, sikat ti kanayon akad kadwak tunggal rumuanak. Ket data tinakairwaman dagiti makakitkita kadata. Iso atap no awanan ti parikot. Duatang amapan. Wan, Ma'am. Donna, Sonia, agyaman kami kada kayo. Kat agan-anad kayo. Makitam ti inaramid mo, boy. Apay ngamin apinaltugang pailaang ni Apo Mayor. Anya nga ita, agpagad kan. Agraman ti Padi, nairamanan. Patas kamilaan kini Don Juan. Impapataynak. Kat napaltugan ti abagak. Binalas ko lang. Juan, ngam anya nga iti sumaruno ang mapasamak. Sumuko ka? Kalpasan na? Patayan da ka? Saan ang mapasamak na ita? Nagarikan ka ti panagibalas. No kumata si Morot ka kada kami ka ni Adeline nga imadayo. Adayo ko mapasamak ti kastoy. Kita am ita. Amin kami. Agdandanak kan ka. Agrama ni Padre. Nairamanan. Sumardang kan, Joy. Katap no saan ka may raman? Agsubli kayon kini Adeline iti lugar ang naggapuan nyo. Boy. Jak kayat nga dapay sa bali ang may raman. Iso na saya at numadayo kayon. Talaga atakas ni Apo Mayor, Ma'am. Agraman ni Padre, inraman na. Wan nga ron. Dakas at talaga ni Don Juan. Kaya't kumata makasarita ni Padre. Sonya, numabalin,
Saan kalatan ngagsasao? Bayam asyaklatan ti agsao. Nang runa no kasango ta dagiti pulis. Saan ak ngagsasao? Anya lang arudon ti bagak ngay, ma'am. Awan. Jak kayat nga agsao ka. Taamangan no makaisawang ka iti pakaisagmakan ta ijay. Sige, Ma'am Beauty. Aday ta. Asidagtan iti police station. Naimbag nga oras mo, Hepe? Basta matyan ka, miss. Siyak ni Donna. Naamuak nga da dito'y police station ni Padre Mateo. Mabalin ka di akasarita. Saan ang mabalin? Di kagdanag. Gayam ko ti Mayor. Ha? Naamuak iti may sa pasurot ni Mayor. Nga adda dito'y ni Padre. Kat kayat ko ang makasarita ti Padi. Anya ti bagam kan ko na? Kayat ko laang asingiran, Hepe. Iso at least, palubusan dak ang makisarita kan ko na. Kumusta ka, Padre? Aping at kayo dito kaya Sonia, Donna. Kwa nga min, Padre. Ay, sige, Ma'am Beauty. Sikan ti agsao. Naamuakin ni Don Juan, apakamag nakakadagiti polis, Padre. Iso adi nagdagos mi nga impakaam mo kada boy. Napan kami iti simbaan, kat awan ka ijay. Iso adakal ti pamati mi nga amangan no nagbaligi da. Kat pudno gayam, adakan dito Awan tinakas nga naramid na kanya. Saan da ka dinangran? Nasayaan no kasta, Padre. Jack amon anya ti kahit nagiti pulis kanya. Basta ti kunada, sumurutak ka no kadakwada. Tapna awan ti agbali na parikot. Ken ituludak ka no matlaan kalpasan na. Day talaan ti imbagada kanya. Inya panda ka ken ni Boy, Padre. Ha? Nasumuko ni Boy, palubusan da kan dagiti pulis. Anya? No kasta mawatak ti amin. Ibagam ka ni Boy asaan na sumuko. Padre. Sana balik kanyak ditoy, no patayan dak ditoy, awan ng yaman na. Padre. No sumuko ni Boy, amangan no patayan da, awan panagdalag ko iti Mayor. Padre. Sana dakes sa tao ni Boy. When nagkamali, gaputa binalas na ni Mayor, ngam kayat nangagsardang ti droga dito'y ili tayo. Amuyo gayam dayta, Padre. When, Donna, nabasak ti may sa surat, anay piket itidalan, ngagturong ijay simbahan. Kat maawatakon ti kayat ti Boy ang mapasama. Si dadaan kami at tumulong kan kuana, Padre. Agan-anad kayo, kaya't saan dakon na panunutan dito'y, nudakas ti mapasama kanyak, awanan yaman na, sa anak ang mabuteng amatay. Aniya ti maimbaga ni Donna kan ka, Padre Mateo. Imaynak linais, kan kinat katawaan, Apo Mayor. Aniya? Iti aniya aga po. Tinagidakas na ti pamagbagak idi ken kuana. Nga aniya? Asardangan na ni Joy, ti babae a pagimimunan na. Kasta? Apo Mayor, anya ka diti planom, apay apinatiliw na kadagiti pulis. Ammo kapagaya mo day jaya kriminal, Padre. Ngamin, nadamag ko nga isupay gayam tinangispalkan ka, idi inraked da ka dagiti tao asinaktam terignada. Awan malagip ko asinaktak terignana, Apo Mayor. Agiyan ka dito'y, Padre. Sana bale. Tasiled, daytoy ayan mo. Saan kamat nga agbisin? Tay kanda ka iti kanam. Makarwar kan tulaeng ditoy.
no sumuko ni Boy. Awan atraso ni Boy Ken ka, Apo Mayor. Iso asaan rumbeng apatiliw mo. May sa kriminal ni Boy, dakas at tao. Saan nga ta si kati kriminal ken dakas, Apo Mayor? Aniya? Impapatay mo ni Boy. Pinaltugan dagiti taom, kaya't naimbag ta saan na natay. Kat, anya kumaita? Si kati Mayor iti dayto nga ili. Ngam dakes ti aramid mo, Apo Mayor. Iti tuno ti saritam. Kalabanin akon, Padre Mateo. May saka drug lord, kaya't agrarairan ti droga dito'y ili tayo. Awan karbengam nga agsaukan yak iti kasta. No dakes ni Boy, dakdakes ka pa'y. Kaya't saan ka maikari iti takem mo, Apo Mayor. Natangsit ka matapadian niya. Angam sigilaang urayam ti papatay mo. Sige! Ikanyo iti pagnakman, daytoy apadi. Padre Mateo, siyak tilintag ditoy nga ili. Awan ti makabaal amang kalaban kanyak. Isuasi ka. Lak amam ti kinatangsit mo. No di ka agrokbab kanyak. Lak amam ti sakit nga ipalak amdagan ka. Sige. Patayan Dr. Ay tatiketyo. Ngam sa anak agrugbabken ka, Don Juan. No kasta. Sige. Ituloy yo abugbugan. Saan ang naikarsal ni Padre? Ngam impupukda iti may sa asilid. Nakuna na nga awan pagdanagan tayo kan kuana. Kat nakasagana kanu amatay. Anya? Saan ang mabalin amatay ni Padre? Anya silid tinang ipupukan da ni Padre. Nalaka ka di asarkan? Wan, Uncle Dingas. Nalakala asar kanday jay. Sumuko ak, tatang. Anya? Anak, Boy. Tatang, no ilibas tayo ni Padre. Sigurado nga agpipinaltog tayon to ijay. Ado ti mairaman. Boy, nakunayo kanyak ano lumaban tayo. Dite agaramat iti igam. Iso anasay saya at no sumukwak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.